järg publiku preemia käes. Mul on suur rõõm teatada, et sel aastal oli hääletajaid kokku 17865. Kuigi täpsem oleks öelda, et hääli oli kokku 17865. Palju hääletajaid tegelikult oli, seda me ei tea, sest mõni inimene võib-olla andis suisa 3-4 häält, võib-olla mõni lausa 10. Aga Arhitektide Liidu eesvedamisel me saime teada, kes oli enim hääli andnud inimene. Ja uskuge mitte, tulemus jäi viiki. Ja me otsime need inimesed üles, me leidsime nad, me kutsusime nad täna siia ja me saame negi nendega juttu teha. Lähme teeme vähemalt tuttavaks prouad, mitte minu ja tagaajas. Tere! Ei ole vaja tõusta, võib rahulikult istuda, mugava. Ja ajame mõne sõna juttu ka, et te mõlemad andsite oma lemmikutele hääli lausa 1000 korda. Et milles selline aktiivsus, kas olete mõne nomineeritu vanemad? Ei. Ei ole, ei. Aha, olete siis eriliselt arhitektuurijuvilised? Ei. Ei ütleks, jah. Aha, aga siis olete pikk elu selja taga ise mõne maja valmis ehitanud ja teemaga kursis lihtsalt? Ei. Ei, ma eluaega olen korteri inimene ikkagi olnud, kolhoos andis, nii et ma ei tea. Aha, aga et hääletsid iga päev kümneid ja sadu kordi, et miks siis ometi tekib küsimus? No, ikka ilusad võidaksid. Just. Sest koledad majad need ärritavad väga mind, väga ärritavad. Just. Ma ei saa absoluutselt aru, miks neid koledaid maju on vaja ehitada, kui võiks ehitada ilusaid. No ilusat on ju palju ilusam vaadata, kui koledate linnaruumis on ilusam ta. Eriti jäle on see, kui sul aknast paistab kole maja. Ja sa mõtled ja sa vaatad seda maja kogu aeg ja mõtled, et aga selle asemel võiks olla ilus. Aga ei ole, on kole. Minu mõelest on eriti kole maja, kui ta on suur. Väike kolemaja ei ole nii hirmus, see jääb suurte majade vahele. Aga suur kolemaja on kohe eriti kole. Teinekord mina mõtlen, et milles betoon süüdi on, et sellest nii koledaid asju tehakse. Võiks teha ilusaid asju ka. Ja eriti kole on kolemaja siis, kui sa võrdad teda majaga, mis on ilus. Just, et kui on kolemaja on ilusa kõrval, see tundub tõesti eriti kole. Selge. Just. Aga kelle poolt te siis hääletsite? Ilusate. Ikka ilusad said palju hääli meilt. Aga kas oli mõni kole ka nomineeritud selle aastal? Ei olnud. Ei, sellel aastal Vilen Künnapu ei osalenud. Ta saab. Aha. Las ta teeb. Ei, no las ta muidugi teeb, aga mitte minu taga aias. Selge. Aga et kõigile siis andsite lausa hääli, sama õigest aru? Jah. Jah. Kas kui te peaksite nimetama mõne ilusa maja, üleüldse ilusa maja, et me saaksime natukene teie maitsest aimu, et mis see siis olla võiks? Issand, see on raske. Pähkel küll tähendab. Aga ma ütlen, et kas see on siis, ma ei tea, on see Kruisi Sadam või Stenbocki maja rohkem teie või Kristiine keskus või mis see teie maitse on? Nagu ma nüüd ühe peaks valima, siis on Frank Floyd Wrighti Falling Water. Ja Oskar Niemeyer. Aha. Mina ütleksin Zaha Hadid. Issand, Zaha Hadid. Minu varasem looming on okei ju. Ja, ainult varasem. Selge. Aga te ütlesite, et ei ole erilised arhitektuurijuvilised. Ei ole. Tähendab see, et sa tead, et inimesel on 10 sõrme, ei tähenda, et sa bioloog oled. Selge.